Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana kabar semuanya? Semoga pada hari ini kita semua dalam kondisi sehat. Amin ya rabbal alamin. Kali ini saya akan menyiapkan membuat obat batuk. Ada nanas, ini tadi beli di warung dekat sekolahan. Ada jeruk nipis, ini tadi minta dari tetangga. Ini beli mau buat obat batuk. Nah, itu yang batuk. Saya mau mengupas nanasnya dulu. Wah, ditanam. Emang bisa? Bisa dicoba lah. Aku pertama makan nanas. Nggak tahu. Kok enggak sih? Enggak sih, Mak. Terus mau Kita cuci, kalau kita blender. blender. Blender, kita kasih madu, terus ditambah gula. Kasih tambah gula. Sampai